Añára hodún pablik, onorá ziín niki awaz do, awaz loiyóre kessú onoráre hotá nelaiyóre koumoré buzíbolla hotá ettire hoói dibo. Añára honó dorojar manúic no. Añára uttor dui no siní de manúic. Tóile báiyain, añára zedún niki guruf bát así, añára guruf bátor mazé fáciki hotá hoói hoói añára zindigi no guzarí. Toi hotá hoití gom hotá de laibo. Munafik ókkole nomazó foró de. Munafik ókkol nomaz loi, muttoki ókkolor nomaz loi, mumin ókkolor nomaz loi forók. Mumin ókkolor nomazor mazé kúcu asé, munafik ókkolor nomazor mazé kúcu nái. Tora adár hábang hái mari di zaibo goi, kiyólla maincé daháibolla goré de. Namolla. Hé hotálla mor báiyain ókkol, hár hár cizor torika ókkol asé, torika mutafek onorá zodi awaz dóile onorár awaz añára fúniyum, fúniyóre ín amol goríyum. Betorika loi zodi awaz dóile, fáciki goró dóile, bákki de háiyo, folana goró, dosana goró, eén de, oón de, ín zodi goró dóile, koumoré de asé dú házar fán lager. Ín tin awaz no do, sóiyi sóiyi awaz do. Ar onorá folana fati, dosana fati, ikká ikká buli hoi, hodún awaz do diya. Ínor duara onorár nuksan. Ekkán góror mazé zodi ek nezamor bafor hotá loi zodi fuainde no sole dóile, fua dhoóñr goi ek hotá, cóñço ek hotá, maijja goi ek hotá zodi hoó dóile, góror híyanor nezam thík no táke, yían dinottú dine tonozzuli zagói, gorib ói zagói manúic. Gór híyan gorib ói zagói. Yían yó onorá ziyán niki 75 bosór foijjonto koumoré duhá di diyóre, háiyóre, besa kina gorí aiccó. Añárar koume de asé, macállah, ekkán cizor mazé bicí kamiyab. Duhá diya, ricwot diya, ricwot luwa, inor mazé bicí kamiyab óiye. Tóile añára dinoré sák gorí mithai di félaiyi. Ziyán Allah, Allah Rosulor mana, híyan añárar bútore agiyé goi. Tóile añárar koumottún, añárar koumor de asé hún foijjonto gulami hún agiyé goi. Azadir hún nái. Kiyólla? Añárattú din giyé goi hétolla. Añárattú ekin nái. Añárar dilor mazé Allaye gorí fare de híyanor uore ekin nái. Híyanor uore ekin tákito buli edún hotá tiri no nilto. Tuáñra fath math oicá moicá gorónor duara añárálla nuksan ódde. Tuáñra honó fathir nam no dóribar. Ze honó gurufor mazé honó fathir nam no dóriba. Zibá asé Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, híba. Zodi Rohingya ódde óile, hé jamaat híbattún 50 guruf asé. 50 gurufe zikká goré híkka. Añárattú eçé honó fathi no lager, eggúa noiya fathi lager, híballa zuta lager, zuta no dekí, folana, dosana, ín bodmaci hotá awaz no dito hoiddé. Ín no de hotá ín. Ín guli maredde. Durottú tái ethem maredde. Tuáñrare dénco goríbolla, tuáñrar hók no faibolla, tuáñrar rait no faibolla, tuáñrar ziyán háibot asé, híyanore báñgi dedde ítara. Hétolla Allar waste hín no goró. Onora zodi takot ola ódde óile, tuáñra zaiyóre edde háttú goró goi. Mogor fathir nam no dóriba. Fathi zibá asé íba uggúa. Híba loiyóre ar noóile fura koum hótom ói zaiyum boi. Ar noóile híba loiyóre Allaye de asé Arkanor zobinor mazé añárar rait, añárar hók loiyóre añára zindigi goríyum de. Fathi híba uggúa. Aijja tuáñra zodi eto bosór besa kina goijjó, e Nurusulimma, tabbe Nurusulimma, dhattiri nissa, tabbe dhattiri nissa, Moloi Haniffá, íne 10-20 bosór, ezone 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór híinde besa kina gorí háiyo koumoré. Tuáñrar notija ki nille? Tuáñrar notija ki nille? Tuáñra zodi bálai goittá buli, tuáñralla dua no goittó koume, tuáñrar notija akerkar jahannam nille. Tuáñra zodi hailla morot óile, honikka dua fúda no goríbo de. Etolla honó fathir nam no dóriba. Onora ARSU MARSU nam eppora no dóriba. Kiyá ARSU nái, ARSU hótom ói giyé goi. Iín hodún Bangla ARSU banaiyóre Ruáingga koumoré zulum goijjé de na. Tó Ruáinggattú ARSU nái, ARSU zodi tákito buliyóre ARSAttú uçá no foittó. Beggún hótom ói zai baade 2012 mazé Mog Bormaye jenosaid goijjé de añáráre. Iínoré gairit gorá foribó uçáin. Sudi ga sudir beyadofor fuain ókkol. Iínoré gairit gorá foribó. Zodi hítara ARSU tákiyóre, zodi ARSA uiththó buliyóre añára híyat tunamma hoitám, zibá fathi asé íba zaiyóre sáñt diyóre ham goró goi. Kiyólla Allaye hoiyé de endilla, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Eçé firkabondi no goijjó. Firkabondi no goijjó. Firkabondi goillé fiça háiba. Yá tor namor uore aijjó foijjonto giya gorór. Sármottú namor uore gorór dóile, tuáñra zin zin fathir nam dóriyóre koumoré denco goittó saiyó, koumoré denco goijjó, koumor de asé himmot, himmotore de asé tuáñra, koumor háibotore tuáñra de asé denco goijjó. Iín muúntu zodi héndilla zodi fazat dóile, añára ar bordac no goríyum. Hétolla Arkanor zobinor bútottu ze awaz cúnde, híinor uore amol goríba. Híinor uore amol goríba de, eçé ar honíkkar uore amol no goríba. Te Allaye de asé, incáallah, añárar hók, añárar rait, Allattú monca óiye de hétolla, honó uggúa usíla banaiyóre añáráre dibolla saát duwa. Híanor uore itminan óiyoré koumor de asé ki nam hoó, hélaf awaz ókkol no diba. Utiye fathi, itiye fathi hoi denco no goríba. Fothó híin banaiye fare. Fothó híin aijja 40-45 bosór foijjonto koumoré duha di besa kina gorí hát de híin fothó taráttu bicí asé. Bicí dahái faribó. Mogor híin de hákikot no. Tobíyo tará zikká goríbo gorók goi. Mogor fathir nam no diba. Fathir nam dódde óile Ruáinggalla nuksan ór. Nuksan ziyán ziyán ór, híyan añára bordac no goríyum ar. Age zaiyóre bordac no goríyum. Eto bosór goijjó, há, toba goríyoré sóiyor uore aizó goi. Sóiyi no ódde óile tuáñrare añára bordac no goríyum. Allaye beggúnore hedayot douk. Duha ham, besa kina ham ar no goijjó, toba gorí felo goi, ar no faribá de gorí. Iín agor din nái ehón. Hone ki diba kar hímmote zane koume. Duha ham felai do goi. Kolma fori iman ani, toba goríyoré, sóiyor uore soliyoré, hé, koumor hédmot goríbolla kucíc goró. Kucíc zodi goródde óile, Allaye kobul goródde óile, onoráreyo koume mani loibo. Ar duha ham no goríba. Duha ham iín ar no solibó. Hók zettót aái zagói, batel ar híin hótom ói zagói. Añáráttu mochúr kitab hoówa sairgúa né? Tourat, Injil, Zobur, Kuran. Te uggúar baade uggúa uggúa monsuk ói giyé goi. Uggúa aiyóre uggúar amol no soler. Héndilla ati ati Kuran zettót aiccé, tinnúa batel ói giyé goi. Batel ói giyé de inor uore zodi amol goródde óile tuñí kafer ói zaiba goi. Yá yó tuáñra ziín niki Ruáingga koumor de asé fathi fathi buli hoó, koumore duha di besi goró, aijja koumore dur sainné, híinor zodi sáñt dódde óile, tuáñra ziín sáñt dór, híinor de asé ki nam hoó, batelor bútore, fasekor bútore, onorár híin honó faida no óibo. Onorár híin honó faida no óibo. Iín jahannamot de fan óibo, jahannamot tikit ken fan óibo. Hétolla onora híinore sán noiddo, daháit, sur, bodmac híinore domon goró, híinore fathi buli hoi nam diba, tuáñrare ahér zaiyóre, tuáñrare de asé ki nam hoó, góror maze daháiti goríbo, fuain kidnap goríbo, iín beggún goródde no niya. Iín tuáñrar duara. Allah e beggúne